Welcome to the leading site news. Langlong Dangkro English LP School a-polling station kimi kangpupon. West mate Nijang Karbi Anglong Socheng constituency kaparlo Langlong Dangkro English LP School along polling station akimi kangpupon along rong throk rong asar atum aphan MAC Headsing Rongphar pen polling station kimi kangpupipon. Lapusonsi bangso number 104 number polling station kangpupon along lake Langlong Dangkro arong, Mahajon Ronghang, Bapthili arong, Sobel Kramsa arong, Hemari Terang arong, Sarpo Terang arong, Lindok Ronghang arong, la rong throk arong atum aphan kedam kevang kaheloving ajok rong angbong anke kevanpi apot hadak arat atum aning arong chipi rinti. Kedamtang election ahut ke Langsomepi polling station along ansi kedam nang. Bonta non pini arni pen ke kedam nangnelo pu pen ajok rong arat atum aning kangsam pen anesan chorapsi ning cheparong rinti. Lasonsi bangso polling station akimi kangpupon along arpu kachipipon maiphu Sevoram Bey lapen kongchunbang Mongor Sing Ronghang alanglitum aphansi MAC Headsing Rongphar pen arpu pektekanglo. Bangso amei along aluhi aman pen kachetongdun BDC Chairman Joysing Kro lapen Hamren Municipal Board Vice Chairman Lahori Sing Kro lapen mohila atum pen chetongdunsi mesen pen mei pejutpon. Hamren pen Chandra Sing Ronghang report, The Leading Site News. Arlo asong lo, seta non ke, ilitum arlo asong ke avedetlo, BJP atum akari abang monsam doneng, komatsi, non ke hongsi banglo, ilitum Rajen Bey kehai, lapen dak jasemet pet ilitum papihu banat, toklang nat tu kapacharliji, ma ilitum ta bang bang ason doctor, engineer kemandun oi aphan, ilitum dak master banghini nangchetongdun do. Teron master kehai lapen Engleng master kehai pen danglok dak rong asar, sar bangthrok lapen Mutiar Basapo sorkari sorkaman lapen dak rong throk arat along itum mekar sarlar don lapen tia phurun po phurun. Lasi kaprek alam than oji alam avelo, mate election apor pu ta kali, mane aphan sorsa nangpo alam ta kali, ilitum abangke pini abang jasemet pet abang ning karong. Labangso alamsi kethan pon chonai. Lapen son dak kasi pini ning arong amat mo election nangle te ilitum tuthusi lapu abang ta ilitum klemkledet nai. Athe laso abang ta nelitum kephotanglo. Lason dak tha abangke Rupai pen Langerdang polling station ta hadak ta neli kedo ahutsi keklempilo. Klempidet abangke la hini a-polling station ta remthulak. Lasi arni sita neli pudam selo nangtum aphan ke pereng, aphrang abangke Rupai so Langerdang vote jok damji pulote kilometer ingkoi bak akeng pen damji. Non abangke Rupai Langerdang ta methang methang ahem adungsi vote chelo, chejok longdet pen aphi abangke BJP aphan paremthudet. Lasi lason ajat abang kalidet ni, mo Langsomepi ta remthudet. Dak Langlong Dang ta varthusap lote mo, jodi abang polling station pangrumthudet te, ketum ke kai teng le po ketum le ke. Lasi, halaso abang kalidet nangpo, athe, dak labangso ke posekar ima ilitum election apor ahut lote ilitum sungpik. Dak saru sar-eng atum aphan ma oso bihek bihek atum aphan itum dak kethon kevan ma kepon vote kapejok aphan siksak o. Lapen ajahak atum an ke, ya no jokjedet atum an ta lasi klemlo, helo ong podam selet podamdedet. Latum son ta dokoklo. Anke lason lo pulote sorkar atum along abangke aphai avelo, hadak ke nangli vote jongsi jokjelo pulote sorkar atum along abangke je aphai avelo, je labangso abangphu abangphi abangke pirthe along avelo. Halaso hisap abangsi bipon nangpo. Lasi neli mathalo je Rupai pen Langerdang aning ethak mon po dak Langsomepi pen Langlong Dang tame polling station abang thang nangpolo, lasi nanglitum ahirjume pen non abang ilitum polling station akimi longponlo. Lasi non polling station akimi longdet pen abangke dak ta ilitum nangklangji, nangklangji sita ilitum angbong chingki chingvai ponbom nang, nangke arpu alam ta mo dolo, president secretary. Lasi president secretary puta ove isi ove hini pule cholongji kali, lake ningkan kethom thom e. Lasi ningkan kethom aphi lote kaprek ka president ma la jongsi keklem mesen pulote la padok nangpo. Lapen dak kadokave abang ingkoi ra isi a-committee do, local committee along, local committee along bang ingkoi ra isi abang pini banghini pen lang. Lapen la member an lapen a in charge an abang nanglitum puthot chingvai thu pen full fledged committee pini penap seng nangpo. La nanglitum laso lo sengdetlo pulote nelitum district pathaipo, district pathaidet te Guwahati pathaipo, Delhi an pathai. Anpar ke Delhi pen dak booth committee a president secretary atum aphan phone nangloji. Dak self help group kekelang a mohila atum aphan phone nangloji hatum. Nang kali ma kalang ma, ahok ma nahok ma. Lahei abang doji apotsi nanglitum prapjin pen full fledged committee la committee kethom ta ilitum papleng pen, penap penap ding angbong nang submit nangpo. La nang submit detlo teng apar ke ilitum dak VLC seng nangpo. VLC dak rong asar throk, bang throk do pote arong tin ta VLC si sengpo nangpo. Hala detlo pulo teng apar ke nanglitum general executive do melo, joint executive ma joint extended kaprek kaprek amei abang dopo nangpo. Nata itum si klempo nangpo. Lapen pini dak abang ke jasemet pet ke kedamtang an abang ke ilitum kadokave ta chini, Langsomepi along pote ASDC ta thiri wan salo. Hadak ke abang ASDC ta keprai dai nailo seta halabangso adin ahut thang asim asap ave. So pen det Congress nangdodunlang ta thang asim asap ave. Ta pini BJP asorkar ilitum Pradhan Mantri Narendra Modi lapen ilitum Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen dak Team Karbi Anglong asong ya pulo ilitum Karbi Anglong arat kachiki prong lo Doctor Tuliram Ronghang nanglerok pen abang ke ilitum tovar ta nangchenglo. Aphrang abang ke ilitum chijinso meme jirlo phirlo vecheng biri ahutlo pote dak Torlangso pen la Langlongdang arleng lapen la Chingkoino arleng ladak kapatpari aphan ta ilitum kamatha sungvi sungvi do. Um-o daroi kekabia aphan ilitum te aso ke kedolong si don perai perai pensi chibu khrok neng kepas jirlo phirlo vuku viki setame non abang ke ilitum dak ik si batovar longponpo, nangchengbomlo, non thokponbomlo, ladak komat atum si keklemlo, itum BJP atum si keklemlo. Lapen la-an chot kalilang. Ilitum arta nangdong atovar ke nangke-ong. Athe Hamren pen rong nangli neli ilitum dak arat si matha nangpo. Pini ha Delhi asong nangmathadundelo, Guwahati asong nangmathadundelo. Hamren mathaji ke nanglitum, ilitum dak kedo phrong arat atum si matha nangpo. Lasi dak pini abang ke tovar nanglelo, non me nanglang. Me det te lang nanglang, lang det te pini itum kacharli hem nanglang. Jasemet pet abang ke itum dak abang ai hikha anatthu abang ai pathipik lang. Lasi hala hui kamatha pensi neli kedamtang dak chala Teron ke hai temene chingki lo, je lo je la. Dak master abang ke hala along apek ponlo, lasi non dak abang ta itum dak ta nanglitum ning cheparong nang, ilitum asomar henlo, ilitum akhei adat lo, ilitum amumar henlo, ilitum ahumpurti lo. Pini puru phanda rengkrung tong lake tokbom bukbom te iket ji. Ta nangli somar jongsi lo nangthek si sel bote lake i tong tong e ove si ke lake tui. Lasi hala abang ta pini dak abang ta master dak abang ke nanglitum government school dunjok palo, dak ke private, alangli ke ha bihek pen ta Don Bosco lok si kacharlilo, English nang nangtheklo, Hindi nang nangtheklo, kekan nangtheklo, kelun nangtheklo. Lason master si pini dak nanglitum kelonglo. Apotsi nanglitum asomar abang ta lo thek-etpo abang si ning thelo, lapen kapethek-etji aphan abang ai abangphutin ta bor-i nangpo. Lo thekthe le pulote ilitum havar jonghe le tovar kethe abang ta gari ta chenam nonglelo. Jonghe a current hing ta chethor na thekthelo, odun peset peset det tahai. Chudun pe oi pe ai det tahai. Chingkoidun det tahai. Lasi non hapu nelitum Romendu tovar ta dolo. Tovar kehut kecheng la bari tovar thepo hut det pen atehang arpak si oidun lap pu ta dolo. Lapen aru non abang tovar black topping chenglelo, lata pu arpak si damvang pu ta dolo. Lasi halo ta chere dolo non dak ta. Hapu Hamren pen abang a break ave pu ajat ke nangvek nulo, Langlongdang along e lahai te hem si nanglele daji. Alam abang ta ilitum chisi ko nai. Lapen kaparlu ahut ta apik bang bang abisar kedar, bang bang aporom puthi ason, bang bang akhei amei ason kapaphrang dunji abang ilitum kadokave dak sareng saru atum pen itum matha pon apen nangpo. Pen rong abang ke jasemet pen ke jok nohok arong name itum rong abang kachingri abang kenangsot. Non ke prai arong ke ilitum ke rong ke amane aman kachipi abang arpik. Rong asar alam ta mekar atum ta kroi varet re, lapen mekar. Kedamtang alam abang dak Mureng le punoi, to dak Torlangso le punoi, Langsomepi si lockdown lo, setame kedam kevang dak nelitum kilometer 7 sose keng pen si dam nangpo ti. Lasi rat atum tame ajul dingpik pen lo, labangso polling station abang akimi nangvanpi thek ma. Lo, laso pen alanglitum ahirjume, kadokave ahirjume pensi pini dak abang nelitum polling station 104 polling station akimi ingpu ponlo, lasi laso polling station nangkapithe thip, lapen aron atang, lapen kaprek kaprek kenangji ahormu an nelitum isi hini keklem piponji aphansi pini chingvai chingsailo, lapen dak tame nelitum isi abang ke Bharatiya Janata Party nelitum dak labangso booth committee tame puthot ame pu apong chunbang pen lo, dak Marli asong tame seng ponlo, dak labangso PS asong tame kevangji election an nelitum song kapangtang ponji aphan nelitum pini chingvai. Anum kon number? 104. Amparchung LP School along Headmaster Manoj Chauhan pen kachiningri pon. West Karbi Anglong Hamren constituency kaparlo Amparchung LP School Headmaster pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum aphan kachiningri pon. Sonsi prapjin pen Amparchung LP School along akesung lake kedamtang achiklo jonthom aphrang Headmaster Timung Asangho retire det aphi school inghap cheklo. Inghap pon chek ajok nonke nephan kenang appoint thu ahut ke student sitame avedetlo lapen school facilities pusi thangnat ta dak avedetlo pusi alangli pen pachini pon. Halapu SMC a president pen ta non amat kejun alang nangselam pithu vek nangji lapen kedamtang keklem pon atum selam pon pamemedet ajok lang kekreng-etlo puta pachini ponthu. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen kethe keding atum pen nangrap pon vek nangji puta alanglitum pen chiningri pon pado. Hamren pen Chandra Singh Ronghang report, The Leading Side News. আচ্ছা ছাৰ, আপোনাৰ এইটো স্কুলৰ এপইণ্ট কৰা কিমান দিন হৈছে? এতিয়াতো আমি 28 তাৰিখে এইটো 10 মাহত জইন কৰিছোঁ ইয়াতে। টোটেল আপোনাৰ ষ্টুডেণ্ট কেইটা পাইছে ইয়াতে? ইয়াতে মই আহি পেলাই 17 ষ্টুডেণ্ট পাইছোঁ। 17? আজি 17। 17। আজি কেইজন আছে আপোনাৰ ষ্টুডেণ্ট? আজিতো এজনো অহা নাই ষ্টুডেণ্টবিলাক। এই বিষয়ে আপুনি জানে নেকি? বিষয়ে মই জানা মতে স্কুলটো বন্ধ আছিলে, সেইটো কাৰণে ল'ৰা ছোৱালী নাই। এতিয়া মই SMC লগত যোগাযোগ কৰি ল'ৰা ছোৱালী বিচাৰিব লাগে, জনাব লাগিব, মই ইয়াতে এপইণ্টমেণ্ট পাইছোঁ, গতিকে ল'ৰা ছোৱালী আহক। আপোনাৰ নামটো কি আছিলে? মোৰ নামটো মনোজ কুমাৰ চৌহান হয়। এইটো স্কুলৰ হেডমাষ্টাৰ ন? অঁ, এতিয়া নতুনকৈ এপইণ্টমেণ্ট পাইছোঁ, কোনো নাই যদি মইহে এতিয়া ইনচাৰ্জ হ'ব। এইটো স্কুলৰ ফেচিলিটিছ বিষয়ে আপুনি জানে নেকি? ফেচিলিটি মানে এতিয়া আহিছোঁ, চাম, ইনচাৰ্জটো এতিয়া গোটেই বস্তুবিলাক কি আছে, কেনেকুৱা আছে, এইটো মই চাব লাগিব। ফেচিলিটিটো মই আগৰ পৰাই স্কুলত, আগত স্কুলত পঢ়াই আছোঁ, যিমান হ'ব সেইটোৱে হ'ব আৰু কি হ'ব ইয়াতে। এই বিষয়ে আপুনি কাৰ্বি আংলং autonomous council doctor Tuliram ৰংহাং আৰু এইটো education EM Richard টকবিৰ আপোনাৰ পৰা কিবা ক'বলৈ আছে? মই সেইটোৱে ক'ব লাগিছিল, যদি মই ইয়াতে এতিয়াহে আহিছোঁ, ছিংগল টিচাৰ হ'ব, এইটো কাৰণে অলপ অসুবিধা হ'ব। এজন আৰু শিক্ষক ইয়াতে পালে দুজন লগ লাগি মানে শিক্ষাদান কৰাটো অলপ সুবিধা হ'ব। Labangso school along SMC president alangli pen pachini tha to, laso school akesung akatura aputhak. Oh, lahelo ladak nelitum ladak Amparchung along LP school along kesung katura alamthe abangke lahelo. Isi abangke jasemet pet alam abangke ahem arit kave ajoine amatsi penang an student, aphrang aphrang ke student do. An sitame hala ahem kave ajoine pen amatsi student atum mata non abangke kevang pangbi creation lo lapen ke lalo isi ke pen hini alamthe abangke teacher abang ta dak nelitum along laso school along abangke aphrang kevang atum, master atum abangke kethan ahok he pen ajoine amatsi osomar atum abang ta nangpangbidun creation si mandetlo. Lasi nelitum SMC ahin pen sitame, neli ahin pen sitame adon adon sitame lapen ke ako hala kuk atum hala han anuttin atum sitame, alanglitum sitame pangrum dambomlo, arnivang ta lasonsi nelitum klembomlo. Lasi motamot abangke non abangke ladak la teacher abang non kimi dolo apot, anpar abangke osomar abang ta dopo. Lapen ke ahem sitame non hala building abang sitame non kimbomlo, lapen non hala ke non ponrai apor abang sitame labang ta non repairing, non aru ladak pen angbong abangsi nelitum klempo. Ladak SMC pen mane ladak committee hoi pensi labang ke klempo pusi nelitum bisiklo. Labangso school along me lapen lang avarsai ko-an keme? Oh, lang abangke ahok, lang abangke lason helo, chu kedamtang abang ke lang abang longlo, ring longlo. Sitame laso ring nang-ituk atum abang ta kechokche pen ajoine amatsi non abangke lang abang longlo, longlele. Alang ke non hala ring abang non kadokave lang nam tame, laso lang abang nelitum ladak kejun longji aphan abang avarsai komu. Lalo. Lapen me abangke lahelo, me abangke aphrang dak dotanglo sitame laso ahem sap ra ajoine pen amatsi, halabangso garden hajar kadokave an sitame labangke fitting tela. Pen labang ke scheme dotanglo labang fitting po. La hem tanglo pulote. Labangso alang akatura pen nangli ahin pen Karbi Anglong kethe keding aphan kachiningri ponji ason do-ik ma? Oh, lason helo mane labangso ahin pen bang ahin pen mate nelitum dak president ahin pen kachiningri kangtung abangke lahelo Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon abangphu atum aphan sitame neli ahin pen kachiningri abangke lahelo, jitu labangso kejun alang aphan abangke la ring well abang ahoklo kedamtang nangpi pusitame non abangke thangnat ta suliledet, lasi repairing pusitame ako kalite akimi pusitame nangpiji aphan abangke neli ahin pen abang council kachari abangphu atum aphan abang choningri ingtung.